Welcome to the leading site news. Si kardom, nangtum media korte atum aphan nangchehang ateng pen, apor ateng pen nangpile dun thek apot, nangtum aphan churolo. Lalo patumi niphai 29 atum la APHLC, la Bokajan LA in charge Pongpu Kathar, alangli patumi BJP along join dun alam alangli media along vanglo, si nelitum ta theklongsi, nelitum ta ithi thini alangli pen, mane alangli nelitum aphan la J I Kathar mate APHLC aphan pina alangli lamthe meme hinino ason thakthak le hai kaningje, lasi alam aputhak si nelitum ta thot lamthe ithi thini mane kachethak dunji aphansi nangtum aphan chepalo chehanglo. Lasi lalo nelitum kipuji ke alangli pule hai di, alangli ningkan 9 do pulo APHLC along alangli kam iklang pusi kipu. Lasi ilitum sarlamthe along pu asong thaksi kopilo ho, apo amahang thek udah selang thin sidu. Po ne pina sar asong thaksi alangli ke ningkan 9 do APHLC along do pu, iphi tame APHLC arta ke 2019, Arkoi chiklo niphai 21 arni si amahang pethek. Laso ateng pute alangli ke APHLC ave ko pensi kedolo alangli ke lapu lahai. Lasi nelitum kachini ateng ke alangli ke J I Kathar aphanta peklenglo, political atu pen alangli kani ateng pulo tangte. Atheke APHLC ningkan 9 lo pu mati ya. Lasi amatsi ke nelitum pina alam arjulong alangli constituency throk alangsi LA along mate Bokajan athu hanadong a in charge pusi alangli pu lahai. Lasi kalanglo tahai mene sitame alangli lapu-an le keklem kedam lapuson activities lapu nelitum kethek along kali. Atheke alangli non ta ilitum chinilo alangli ke inut haivoi toi. Athe stability kave abang pusi chemanlo alangli lapu-an arpu do central along ta arpu do pulo alang pulo. LA throk alangsi kadokave ta alangsi, la constituency throk aphan ta alangsi APHLC alam aputhak ke awareness kipi lapen birta kapachetak alam si alangli pu lahai. Lasi ahoklo mene bate, koson lo ne sitame alangli koson ningjelo sita nelitum puji abang ke alangli ke nelitum alangli ke ka inut, pulo haivoi toi mate alangli ning kedir the abang, stability kave abang pu pusi nelitum puji. Atheke alangli ke kaiketa tangka poisa aphansi alangli mathachot, mane party reng nangji lapen khei reng nangji pule kamatha kali. Lasi alangli abang ke nama kecholong ladak si alangli kedam. Lasi alangtum aphan di pu ason ave sitame alangli ke kopilo pu ho alangliphan ke osomar ason hedi alangli kamatha ke osomar ason. Ingdai o, thang alangliphan ke sakep ingkoi pi abang komat ma ala along alam phisi tunkri. Lasi non ta alangli haladak kedamji. Non la BJP atum along alangli kejoin puta alangli ko-ansi haladak kam klem thekji ma ke alangtum chini tahai, nelitum arjulong angkrak pen hedi, patumi dik, hala na Borjan along kopine hala Philip Teron ke alangli penta lamthe chitorko pusi nelitum birta long he. Alangliphan ta pu pusi pu. Nangli songson kevang avedet sita chok ke nelitum APHLC amonit atum mate nangtum kevang ke nelitum ke isi akanhok ason nelitum ke nangtum vang sita nelitum, pilo ho, kehaiji kali, kehai tame kali, ba nangli vang avedet sita nelitum kehai pusi Philip ta kipu, nelitum birta long ta. Lapu lahai ya. Lasi alangli haladak kedam ke, kopilo pudamte alangli ke tangka kachorek dam aphansi lamchot. Lapen alangli chemathalo non ke bahari areng the ason pusi alangli chematha. Hala non ke pulo ajale puta Surjya Rongphar atum alangliphan gari pi pu alam nelitum arjulong he. Lasi alangli ke la mo kot kop kandak a hilo tangte lahai gari ke alangli ke chevoi thunang-et nangji he. Lasi mo ke lake osomar alangphan ke kopilo pupo ho. Osomar atum ke la kopine festival ahut ba kopine puja ahut te hala toys mane kelem hormu hedi kipi ason thang chopu lang ke. Nelitum ke chinidun teng ke. Alangli thangta alangtum aphan gari pi pen thangta le chopu direct the lapu lahai ya. Athe alangtum ke chemathalo ne constituency throk ta ne si kachari pon apot APHLC an ke kelong si to thailo pa neli konat ma kedam nangdun toilo pusi alangli kachematha. Seta lapu kali, nelitum ta alangli kamatha ko-ansi karsik ma ke nelitum ta chinilo, ko-ansi karsik, ko-ansi kangdai, ko-ansi kele kele le ke nelitum ta chinilo. Atheke alangli lapu-an alangli central along ta arpu do, LA along arpu do pulote alangli chematha nangji kedi. Lasi alangli ke lake khei aphan karjap pi asong japo kali ilitum ke chini ke. Lapen la non BJP to alangliphan kedeng pon ta alangliphan ke ali thang alongle alangli pen ke ilitum ke chini ateng ke. Athe nelitum non ta dothip lang jon nelitum la keklem bangphu bangphi atum an ke nelitum APHLC la Borjan along kami nelitum keklem atum dolang, lapuson arak si a constituency tin ta chedothip lang. Lasi alangli pulo nele kevang lote constituency struggle rat ke kevanglo pusi alangli pu. Lasi lake kali lake alangli cheparoka jongjong lake alangli thangta klem thekthe. Alangli ke kopilo. Alangli jongsi khei jok nangji reng nangji pura alangli ningkan sirkep klemdetlo pute alangli me heno kadokave alam ta alangli chinilo pule. Sitame J.I. Kathar kethan ke thevet nama didi ho. Itum inglong aso Karbi akhei reng nangji, jok nangji pu akamatha pensi. Non ajat me alanglitum pulo alliance dokok ba J.I. ke Congress along chordet pule. Alangli kipu alamthe ke. Sitame J.I. Kathar ke ilitum apaduk aphan nangjorji, APHLC aphan jorji. Muthe alangli kamatha ke Kardi klui ahormu, ninive rung un-edetlo, rung rapet nang, rung banghini chelang te rung unji pu akamatha mesi, non alliance mate sharing, si sharing kedo. Lasi nelitum kadokave munthi pamelo, matha pamelo, nelitum alliance along nelitum chedonlo. Lake nelitum APHLC atum ke Congress along jon damji mate Congress along nangjordet pule, nelitum kamatha nangji kali. Atheke ilitum pilho Congress atum sitame ilitum aphan Indira Gandhi akai sitame itum la 244A ke alangsi ilitum akhei mornisi Karbi atum ta mo chehangji pu ajoine pensi ilitum aphan nangkebipi laso atengsi J.I. Kathar ke mathadam. Lasi la Indian Alliance along jasemet ke itum kadokave India along ke kopilo a constitution mata mo nangpir pidetpo, BJP jongsi rengbom apala dobomlang haibomlang pulo tangte. Isivet akamatha lo, J.I. Kathar ta kamathadun, isi mesen lapen ahoklo pu nelitum ta kachinidam ke BJP jongsi dobomlang, nangrulbomlang pulo tangte itum khaiso atum, mate inglong aso atum ke kejokji atovar ave lapen ilitum kejok un-e. Keta J.I. Kathar thanlo itum la Purkangdai atum aphan, sudro akhei atum aphan bansot mane slab nangkebi pusi itum aphan latum akemang kamatha. Lasi laso ateng pensi J.I. Kathar ta kopilo ala ilitum det pen, APHLC pen det ke ilitum chesong un-e, pipleng un-e pu akamatha pensi alangli Indian Alliance along dodunlo, lake mesen mepik alamlo pusi nelitum kadokave ta non mathalo lapen cherap rappelo lapen nelitum dak nelitum Borjan along ke nelitum klem rappelo. Bongpu Kathar aning oilak thai, ba alangli kamatha kepleng nangji pusi ning poilo ta nelitum ke ning koi ason ave, ba ning kephudunji ason ave J.I. Kathar keklem akam an ke. Nelitum alangli ke kopilo pupo, J.I. Kathar konane party dunjui ba kone haidet amat rat akemang kon klem pipedet putan itum pini arni theklonglang J.I. Kathar ke hai ta helang lapen ahoklo ajat than nangklem pidet klang sitame alangli inut arang aron thekser lapen ke alangli athik jot ahokpet puni. Bengkelang apot. Lalo nelitum pini arni kangsam apor tame tongsekot pen ULC pherangke amei aphan nangkok ma. Wathepi abangke patumi Hanjanglangso pathu aklam along nelitum a-workers lo, alangli men akhai Bongpu Kathar. Alangliphan ke nelitum APHLC klembangpo klembangpi an alangliphan isi respect pi-o, alangli inut arleng sarum si alangliphan nelitum kaike tame advisor ason nelitum cheman ponlo. Bagi seme alangli atumi chepa-okdun tanglo. Lasi nelitum abangke alangliphan kipu nangji kenang ave, mo pen president kipu ason daksi. Alangli non BJP rat chari asong along kedam abangke, nelitum me kachehok thu angko BJP rat chari asong along kedam BJP nang kali ave. Alangli ke nahok asong along le ta dim klong ave. Lalo. Lasi non monit atum neli kachingdam ateng kachingdam ateng pute BJP atum arnivang si mass joining kedeng. Lapen BJP atum non election ave mas arnivang si rat amei pi kebi. Labangso rat amei pi along kebi along isi neli kipudun kangtung do, non lake CM udah hok un-elo, alang non ke model code of conduct lagi lo pusi. Alangli ta itum sam voters lo, alangli men ke Tuliram Ronghang kehai tame alangli ke arnivang tame helicopter pensi kedam dam. Ante alangli helicopter pen kedam damde aphrang lang alang mentality alangli mindset along mathatha rong rup aro lut pen ko-ansi non keduk kesung kachechak nang ma labang mathadet si alangli helicopter pen dam nangji. Labangso helicopter anam chinilo ma? Ephongvet kachethap, ephongvet kepangjar si 6 lakhs. La-an atangka kevar no do putangte ante rong rup keduk la khan rap no. Te arnivang alangli helicopter pensi kedam. Lasi BJP atum ideology ke ave. Lapen chulom BJP atum along isi ingnek ni alam do. BJP atum kachipu ke triple engine pulo. Central government ta BJP si charilo mati di. Ye state government ta BJP lo, Karbi Anglong ta BJP. Ante triple engine pu chipudet aphi tangte Karbi Anglong Autonomous Council ke hemprek kehang nangji atum, BJP government atum ke hemprek kipi nangji atum le, kopi pusi no Samaj, no rest, hemprek along meeting atum sangse pu BJP a-workers ningje rong lo. Lake manghume, Karbi Anglong arat ta lasi luri no. BJP rat chere song ke itum Karbi Anglong Dima Hasao kemang nangpachunpi thekthe pang thekpang ele ke. Alanglitum triple engine badan alanglitum si hemprek nangpi nangpo, kehang nangji atum kali ke, nangkipi nangji atum. Isi manghume ingnek me alam. Lalo, lasi ideology abang netum APHLC akemang ke. La nohok kecheng nang kopi ma netum akemang, lasi netum pu netum dothip lang APHLC akemang ke. Lasi isi non alliance kedo ta netum mo pen pu sar ta than alliance kedo ta mepik. Netum alogo mane netum arjan ke KC. Alliance atum Congress atum ke ripa. Pirthe along ke iri ta isi kam klempik di. Iri pen pe de kam klem de, lasi lake ripak lo, lake iri lo KC. Ot lok pon itum ke, angkul aphi along tip la pon itum ke hal lang jol chokpo. Lasi alliance kedo ta hala di, alogo lapen hala signboard keme, mane do ta mepik ano itum ke alliance kedo ta. Lasi itum ongdung award pen itum alliance a-candidate akhai Roton Engti sir aphan pahai boda bol thane tame. Lasi alliance candidate abang ke neli than thelo, alliance ke itum chikroi pamelo, alliance candidate chokvelo. Lasi BJP rat chari song along kedam atum an ke mahang joren pen tamlo, pini arni APHLC pen kedam abangphu abangphi do-an tame dimklong re pada. APHLC along dotik alangtum aman apeng thepikji, rat atum chinghonpikji. Kopi sami APHLC pen jongsi kedamtanglo, kaprek aparty damtanglo tangte alangtum amahang abang ik pathul pathak ta dokok titi. Di, lasi atumi alangli damjui ta neli alangphan totally respect pi he. Non alangli labangso video chetheklong te neliphan mo KDP ahithi along chetong kolok kolok neliphan nangchek del tahai mene. Ta neli pherere he, alangli ta neliphan nangkangchek ne arat ave. Athe ilitum isi laso a-mentality abang itum matha nangji. Itum Karbi, itum political a-mindset pen jongsi chipu tot, chipangya tot, chington chingthok dokok tahai po. Sampai personal attack abang avedet nangji pu ja. Lasi neli non akhai abang po Kathar sir aphan kachiningri abang ke, nangliphan itum pini press meet nangji-lo, nangliphan alam si nelitum pini tongsekot pen pherangke chophalo. Labangso nangli a-news theklok pen nelitum aphan personal attack abang chokchedetji. Athe ilitum labangso a-mindset abang nelitum chelang nangpo. Sampai nangli ason BJP along kedunji abang ke BJP atum ta ke-accept ke loss pik hangjang. Lapen dimklong masi ave. Lasi jongpondetpo. Non nelitum along pen ke kat atum do, neli jongponpo. Kedamtang arni tame alangli secretary Mensing, alangli ke voham lam ason si mandetlo alangli tame. Konoma tangka kedo. Di, lason thaksi non iya neli rong adung lo, Dison Teron alangliphan neli jongpon pa ning ola tame. Alangli APHLC along dotik ke alangli lamthe arjulong ong ta alangli se arjulongle. Semi non BJP atum tangka pen non malom ke election arni masi tangka sekai sehini pibom masi alangli arnivang social media along meme neno ketok tap ketok pru lapen APHLC atum aphan kebai aphan alangli kam klempik. Sitame APHLC atum ke pini arni ta lule bordon arat ke dothip lang lapen penang an APHLC keklem abang klem abangpi atum aphan, BJP a-workers atum abang kosonsi non keponji ma aphan klempiklo, neliphan tame, abangphu jongjilo, neliphan tame kosonsi non BJP along nangkeponji ma aphansi kachisi kachedanglo. Sa neli pini arni tame neli future aphan, neli ahoklo neli inutvet dunjui te neli nemethang aphan kereng tahai. Seta neli tame mo arnisi piso enji. Neli osomar do latum kopilo kochopo. Laphansi neli pini arni tame APHLC along dothip lang. Lasi jong hele neliphan BJP rat chari asong atum tangka maha pen nangbai tame neli abang ke kroidek thelo. Athe upcoming generation, upcoming future aphan itum chematha thete avelo. Itum kevil pu itum bang manutin angho pen ningjeji. Kevil pule itum long, kithi lo le kevil kali. Kevil pu ke anuttin tame labangso pirthe pen sangtep chenang vek, labangso pirthe pen thivekpo. Kopi tame kevil pu ke kopilo, itum alongle phelang kekon, itum alongle phelang kevil, itum a-an van nangkethi lasi kevil pu. Sitame itum kevil kolo pu Aadhaar card itum kevil ke kolo, itum rengbom nang ke, itum chonda chitulo pen rengbom nang ke, itum vil vi, hala abang kali itum a-mindset, itum a-mentality abang ke kevil pu kala, so kithi lo kevil kali, itum alongle phelang kangbo, itum alongle phelang bang nangcherai bom, labangsi kevil pu. Lasi neli ahin pen labangso alam nangpudunji pusi neli nanglitum athengno tame malom so apor tame nanglitum aphan lamthe nangchepaklang delo, lam lo kardom.